Thessalonikate kianga Paul laikhak nihna bung 2. Puksanna. Himahleh unaute aw, i Toupa Jesu Khrist hongpaina leh amah tuak dinga i kikhopna ding thu ah Toupa ni a tung khinta chihna kha in hiam aw, thu ziakin hiam aw, kou akipan a laikhak ziakin hiam aw, na lungsim uh a lin pah louhna dingin leh na buai louhna ding un ka hon ngen uhi. Kuamah in bangmah in hon khem kei uhen. Puksanna tak a hong tun masak phot a, khelhna mipa, mangthang tapa ngei a hong kilat kei leh huai ni tung lou ding ahi. Aman Pathian kichi peuhmahte leh biaka om peuhmahte kalhin amah leh amah a kitawi sangin Pathian temple ah a tu dia, Pathian in amah leh amah a kibawl ding hi. Na lak ua ka om laiin leng huai bang thu ka hon hilh zel chih na thei gige kei ua hia? Amah hun tuam a a hong kilat theihna dingin bangin kham ahia chih na thei uhi. Dan lou a omna thuguk in tuin leng a sem lellel ngala, himahleh lakmang a a om masiah tua a khampan huchibangin a kham ding hi. Huai lakmang ahih chiangin dana talekpa a hong kilang ta dinga, Toupa Jesu'n a kam a hatna in a that dia a hongpaina leh kilakna in a hihmang ding hi. Huai dan a talekpa a hongpaina Setan sepdan bang zelin thilhihtheihna chiteng, a chiamtehna chiteng, zuau thillamdang chiteng toh mangthang lelte dingin khemna gilou chiteng toh ahi ding, hotdam a om theihna ding ua thutak itna a pom louh ziak un. Huaiziakin zuau thu a gintakna ding un Pathian in diktatlouhna nasep a kiang uah a hon sawl ding hi. Thutak gingta lou a diktatlouhna a kipak zawten siamlouh a tan vek theihna ding un. Dingkip dinga thuhilhna. Unaute aw, ngaihtakte aw, Kha Siangthou leh thutak gingta a hotdam a om dingin a tung akipan Pathian in nou a hon tel ziakin na tungthu uah zaw Pathian kiangah kipahthu gen zel ding him ka hi uhi. Huchibang dingin aman i Toupa Jesu Khrist thupina tang dingin ka tanchin hoih un nou a hon sam hi. Huchiin unaute aw, dingkip unla, kam a ka thugen uh leh laikhakte a nou ka hon sinsakte uh len kip un. Huchiin i Toupa Jesu Khrist mahmah leh Pathian i Pa eite hon itpa leh hehpihna ziaka tangtawn a khamuanna leh lametna hoih hon pepan na lungtangte uh hih khamuangin thil hoih hih leh thugen chiteng a hon hihkip hen.